keyboard khawng ahi zongin a music a vekin a kim kei zong phamawh kei maw. Tua a tang khat le a sak kik, a siangtho a cih tua he, tua a sak kik pen le a tang ahi zongin thei kei ngei, tua a tang maw, maw a sak kik maw thei kei ngei, tua lai den a i sak pen. Tua in ka lungsim lawng lo mahmah ei. Siangtho, siangtho, a vanglian Topa Pasian. Khutte lamto dih ni uh te naute, khutte lamto dih. Tu nong kilawm hi, tu nong kilawm hi, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian. Tu nong kilawm hi, tu nong kilawm hi, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian. Tu nong kilawm, tu nong kilawm hi. Tu nong kilawm, nang na siangtho, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian. Tu nong kilawm hi, tu nong kilawm hi, tu nong kilawm hi, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian. Tu nong kilawm, tu nong kilawm hi, tu nong kilawm hi, nang na siangtho hi. Ute naute kha khol pak dih ni. Siangtho. Sa lai ding hi hang. Tua la pen na mitkha ah na mawhna, na ginatlohna, na kihuaina khempeuh na mitkha luaisak masa inla, tua khit takteh Tuuno Jesu singlamteh tungah a sihna na mitkha luaisak kik lecin, nang gina lo lua, kei gina lo lua hi taleh, mawhna bang kilkel lo Jesu na mitkha luaisak lecin, Jesu sianthona, nang sianthona hong hih zenteh, tuni hih lai a ding hi mawk ve hong aw guai. Amen. Tua ahih man tuni-in ah, Topa ka lungdam lua mahmah hi. Kei a gina lo hi, kei a cing lo hi, kei mawh nei hi, kei khial nei hi, kei a kihuai hi, kei a ui a than dinga a om ding hi. Nang Tuuno aw, nang sianthona, nang hoihna, nang phatna pen kei hoihna, kei sianthona tuni-in ah suak cih tel ing ci-in ah, ute naute Topa tung lungdam kohna khatvei khut lam in ah tua la sa lai dih ni. Siangtho, siangtho, a vanglian Topa Pasian. Tu nong kilawm hi, tu nong kilawm hi, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian. Tu nong kilawm hi, tu nong kilawm hi, nang na siangtho hi. Amen. Siangtho Tuuno, a vanglian Topa Pasian. Tu nong kilawm hi, tu nong kilawm hi, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu dong kilawm hi. Tu dong kilawm hi. Nang na siangtho hi. Siangtho tu dong. Amen. Amen. Siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu dong kilawm hi. Amen. Tu dong kilawm hi. Nang na siangtho hi. Praise the Lord. Nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu dong kilawm hi. Tu dong kilawm hi. Nang na siangtho hi. Ute naute, siangtho. Tuni a i kikhawmte tungah natna a bang, natna satna, lungkham lungzinna a bang tampite Topa Jesu tuuno in tuni-in ah ka siangsak ding hi ci hi. Amen. Ka damsak ding hi ci hi. Amen. Tua ahih manin natna bangte, natna tuamtuam nei, haksatna pumpi tungah, lungsim tungah, van gik a bangte tuuno sisan in hong sawp sian nuam ahih manin, tua lai sa lai ding a, tua zongin tuni tak ka dam ni ta hen aw, Topa hong siangsak o kei, ka natna Topa hi kei ci-a Pasian tuuno sisan in sawp siang ni dam ding a lunggulhte Lai Siangtho sungin a mai hong pai un, Topa in hong damsak ding hi ci Topa in. Amen. Siangtho. Siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu dong kilawm hi. Tu dong kilawm hi. Nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu dong kilawm hi. Tu dong kilawm hi. Nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu dong kilawm hi. Tu dong kilawm hi. Nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu dong kilawm hi. Tu dong kilawm hi. Tu dong kilawm hi. Nang na siangtho. Nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu dong kilawm hi. Tu dong kilawm hi. Nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu dong kilawm hi. Tu dong kilawm hi. Nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian, tu dong kilawm hi. Tu dong kilawm hi. Nang na siangtho hi. Ute naute, i Topa Jesu tuuno vanglian lua. Dingsal bekin zongpa tawi dingin amah vanglian lua ahih manin, i omna khempeuh pan ni, na vekin a khuk dinin tua lai sa lai dih ni. I omna teng pan na khuk din suk un, na omna pan na khuk din suk in. Tuno sisan in a vangliatna lian lua mahmah ahih manin Topa tuni takin na vangliatna kei kong zong ding ta hi a ci-in ah tua la sa khawm lai dih ni. Siangtho. Amen. A vanglian Topa Pasian, tuuno kilawm hi, tuuno kilawm hi, nang na siangtho hi, siangtho. A vanglian Topa Pasian, tuuno kilawm hi, tuuno kilawm hi, nang na siangtho hi, nang na siangtho hi. Amen. Halleluiah. Oh, siangtho tuuno, siangtho tuuno, siangtho tuuno. Oh, ra ba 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 ba, siangtho tuuno. Tuuno kilawm hi, tuuno kilawm, tuuno kilawm. Nang na siangtho, nang na siangtho hi, siangtho. A vanglian Topa Pasian, tuuno kilawm, tuuno kilawm hi. Amen. Tuuno kilawm, nang na siangtho, nang na siangtho hi, siangtho. A vanglian Topa Pasian, tuuno kilawm hi, tuuno kilawm hi. Siangtho tuuno, nang na siangtho. Oh, halleluiah. Nang na siangtho hi, siangtho. A vanglian tuuno, a vanglian tuuno. Oh, halleluiah, halleluiah. Tuuno kilawm hi, tuuno kilawm hi. Nang na siangtho hi. Siangtho. Siangtho. Topa, Topa, a vanglian Topa Pasian. A kilawm Jesu, a siangtho Jesu. Tuuno kilawm hi. Ka natnate uh tuni-in hong sawp siang ding Jesu. Tuuno kilawm hi. Ka lungkhamnate uh hong sawp siang ding Jesu. Nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian. Tuuno kilawm, tuuno kilawm hi. Tuuno kilawm, nang na siangtho, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa. Tun hong kilawm, tun hong kilawm. Nang na siangtho hi e. Siangtho tun aw. Siangtho tun aw. A vanglian tun aw. Tun hong kilawm hi. Tun hong kilawm. Nang na siangtho. Nang na siangtho hi. Siangtho. A vanglian Topa Pasian. Tun hong kilawm hi. Tun hong kilawm hi. Nang na siangtho hi. Siangtho. Amen. A vanglian Topa Pasian. Amen. Amen. Tun hong kilawm hi. Amen. Amen. Tun hong kilawm hi. Amen. Amen. Topa. Topa aw. Topa aw, nangma tung ka lungdam hi. Topa aw, nangma tungah ka lungdam hi. Amen. Tun aw, na kilawm lua mahmah hi. Amen. Jesu aw, na kilawm lua mahmah hi, na kilawm lua mahmah hi. Na siangtho lua mahmah hi. Amen. Na vanglian lua mahmah hi. Amen. Tuni na mai-ah bangmah mah ka man kei uh hi. Na mai-ah bangmah mah ka hi kei uh hi. Oh, ka Pasian, dam lo a na maipha hong zongte, lungkham a na maipha hong zongte, a damsan, a lungdamsan ciah ta uh hen. Tuni a biakinnpi sungah hong kikhawmte, online stream pan a hong ngai khempeuhte nangawn zong, Jesu aw, na sianthona in hong lawhkim ciat ta hen. Amen. Na hoihna in hong lawhkim ciat ta hen. Amen. Na minthanna in hong kilawhkim ciat ta hen. Amen. Dam lote tungah Jesu damna hong tung ta hen. Amen. Lungkhamte tungah Jesu kiang pan hong pai lungdamna hong tung ta hen. Amen. A gente tung suahtakna hong tung ta hen. Amen. Topa, nangmah hong pahtawi zo na tate hong hisak ta in. Nangmah hong phat zo na tate hong hisak in. Na vangliatna hong na tate hong hisak in. Na gualzawhna na tate hong hisak in. Hallelujah. Oh, amen. Oh. Topa, khatvei lungdam ko ni, khatvei lungdam ko ni. Khatvei lungdam ko ni, khatvei lungdam ko ni. Ai sa. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ai sa. Hallelujah, hallelujah, Topa. Ai sa. Hallelujah, hallelujah, Topa, Topa. Oh, hallelujah. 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 Oh, amen. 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 Tun hong kilawm hi. Tun hong kilawm hi. Nang na siangtho hi. Siangtho. I vekin a dingto ni, i vekin a dingto ni, i vekin a dingto ni. A vanglian Topa Pasian. Tun hong kilawm hi. Tun hong kilawm hi. Tun hong kilawm hi. Amen. Khut beng in hong ziahziah ni. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Khut beng la, khut beng la, khut beng la. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Topa'n mimal kim tungah a lamdang hoihna hong tungsak khin zo ta hi. Topa hoihna i tungah kilang khin zo ta hi. Topa gualzawhna i tungah kilang khin zo ta hi. Topa minthanna i tungah kilang khin zo ta hi. Amen. Halleluiah. Hia suak thei diam media pawl? Phamawh kei, damdam in ah, a suah hun ciangciang in ah hong pai in ci ei. 1740 kumin Pasian mizatpa George Handel in ah Topa tung panin bangci-in Pasian kiphat leh leitung bup cidam, leitung bup lungnuamin, leitung bup gualzo in, leitung bup ah Jesu kitawisang thei pen ding hiam ci-in ngaihsun, ngaihsun, ngaihsun in thu a ngetnget leh 1940 kumin Pasian in Halleluiah chorus pi phuaksak hi. Halleluiah chorus pi hong phuakin George Handel pen Germany gam a suakin kum 27 phak teh England ah va transfer, va pai-in va piangin kum 55 a phak kumin leitung bup ah Topa kikoici phat leh Pasian a minthang ding hiam ci-a ngaihsut teh a lungsim sungah Halleluiah chorus pi phuah ding Topa'n pia in hong phuakin tua tawh leitung bup ah mi khempeuh lasak kim theih la dawng khat ci leh Halleluiah chorus hi mawk ding hi. 1759 kum April kha ni 6 ni-in kum 74 pha-in a nunung penpen a la phuah Halleluiah chorus pi sa-in lungdam takin sa ngeungeu in tua a sak zawh ni 8 a cin ni April 14 ni teh si hi. Tuni-in ama hong nusiat hih Halleluiah chorus pi pen leitung bupin Pasian vangliatna i muhna in i zang a, 2005 kum ZBCM Kawlpi ah Teen Jubilee a kibawl kumin mi 350 in Halleluiah chorus pi kisa hi. April kha in July kha teh BWA Congress kum 100 cin khawmpi Birmingham, England ah ka va sim a, tua lai-ah mi 500 in sa in kei zong ka piankhiat zawh Halleluiah chorus ka khatvei sakna England gam Birmingham ahi hi. Tua khit takteh November kha 27 ni ciangin Tuitum ah Pu Hen Khamte tapidaw suah kum 100 pawipi kibawlin Dr. H. Ginen Cin vaihawm siamna tawh Halleluiah chorus pi khua 10 val pan mi 1000 in sa hi. Tua khit takteh a mai kha kal khat zong kihal lo dingin Tedim khuapi ah mi 3800 valin Halleluiah chorus pi i sa leuleu a, Pasian minthanna kilang lua mahmah in lamdang ka sa a, bang hangin hih zah dongin hih Halleluiah chorus pi pen Topa'n sathau nilh ahi tam aw ci-in ka ngaihsutsut leh, tun taka dente i sim ding Lai Siangtho Late nambat 150 tang 6na ah, hutsang thei khempeuh in Topa min phat ta hen, ci mawk ahih teh, Tedim ah mi 3800 val i sak pen tam ka sak mahmah leh Pasian i pawipi a Pasian in sa dinga a cial pen hutsang thei khempeuh in ci ahih teh, tua takah a kammal ah thusang thei khempeuh in Topa phat ta hen, Topa phat ta hen a cih pen a Manglai in praise the Lord, praise the Lord ci-in ah, a masa praise the Lord pen, tua pen bel a Hebia pau in ah tehal kici-in, phat ni ci-in zotna kammal hi ci-in kiciamteh hi. A kik a praise the Lord pen zotna hi nawn loin imperative, command, phat un ci-in sawlna hi-in, tua pen hallel kici-in, tuate hallelujah tua pan hong pai hi. Tehal pen let us, zotna hi a, hallel, hallelujah hong paina hallel Hebia pau pen command, imperative hi-in ah, phat loh phamawh dinga sawl hi zen hi. Tua hi ciah hih hallelujah cih khawng, Pasian min phat cih khawng pen phat ve ni e ci hong kizot hun Topan omsak a, phat loh phamawh hi hong ci hun zong omsak hi. Hong en giaugiau in Topan ah na kizawh pian leh hong hahsawl loh bek ding a, na kizawh kei leh hong a na sawl ding Pasian hi. Tuni takin fresh fruit for praising. Pasian min phat ding a gah phatna tawh kisai tuni takin ah gen nuam ing in. Denin thu ing sungin Topan a lawn tampi tak om khin ta hi. Topa nasepna den teh kizom lai ding hi. Tu sun in ah Siapa Evan Dam Khua Thang in ah khatvei hong ding mahmah sin aw, nitak khatvei kilak dih ni, hehpihna den bibi lam na ding dih aw. Evan Dam Khua Thang pen ka zak bel sawt in, ama thugen khatvei mahmah zong a za nai lo hi. Topan zat cih taka zang, ama tungtawna Jesu khephung mi tun cih taka tung cih ka za a. Zani le tuni ka ngaih teh, ka lungdam dan, ka omna mun ka khitui luangluang in, Topa aw, ka lung uh dam hi. Lungdamna gospel thu tangko dinga gupkhiatna kician sinsen a, a kisap le naupang, a kisap le khangno, a kisap le nupi papi, a kisap le pilna siamna a neite tung nangawn ah zong tel sitset a a hilh thei dinga na tapa sathau na nilh pen ka lungdam hi ci-in a lungdam ka ko hi. Khut beng dih ni, halleluiah. Tutung in ah mai-a i gambup khawmpite thugenpi dingah i sap hi in ah, tutung a hi takah Pasian a deih cih taka deih, Topan deih hi a cih kammal pen a piang hi ci-in ka ciamteh hi. Khut beng lai dih ni, halleluiah. Tua ahih manin Pasian in zatsak a i lungdam a, tusun thapai bang ka omna mun panin ka lungdamna khitui luang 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 in ah, tuma kum 42 lai ka pianthak a ka khitui luangte Topan hong kai, hong kiasak kik mawk hi. Lungdamna khitui kiat cih takin kia ziahziah, kia ziahziah hi. Topa hong it zo kisa kei ing ei. Topa hong it zo kei lua ing, nang nong itna kei le kei kiteh leng bel it zo zong ka kisak hun om. Mi tawh ka kiteh teh it zo ka kisak hun om. Ahi hang Jesu hong itna tawh ka kiteh teh it zo kisa mahmah lo. Tuni in ah a thakin Jesu ka it zawh loh dan tel semsem hi. Mi tawh kiteh lecin bel it zo kisa phiuphiau thei mah ni teh. Nang le nang kiteh lecin it zo kisa phiuphiau thei mah ni teh. Ahi hang Jesu hong itna tawh teh in it zo vet lo ding hi teh. Tua hi takteh Topa mai khawngah kiphatsak nading hi cia zong om lo. Kiletsak nading zong om lo, kipilsak nading zong om lo, kihauhsak nading zong om lo. I nuntakna a muat thei vive nuntakna pumpi tawh a tucing teng. Tu laitakah inn i lo cih, ta inn mawtaw i neih khempeuh den takteh a veka i nusiat ding. Tua i buaipih khempeuh i nusiat ding hi a, tuni zani a i buaipihte pen i manawh ding ahi mawk hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah buaipih veve nusiat mang khit ding i buaipih sangin buaipih veve manawh ding i buaipih pen thupi zaw hi. Nusiat ding khawng buaipih a, an ne man lo liang, biakinn tung man lo liang khawng a, nupa kithuah man lo liang, tate khawng tawh kithuah man lo liang khawng a, den ciangah i nusiat mang khit ding leitung nate tawh i buai sangin i manawh ding Topa tawh i buai pen hampha lua hi hang. Hampha lua hi hang. Hampha lua hi hang. Amen. Nakpi-in amen pia lai un. Amen. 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 Topa i manawh ding tawh hong buaisak zani tuni mahmah hampha hi hang. Manawh ding tawh a buai khate pen denteh i manawh ding, i muh ding hi a, leitung na tawh i buai khempeuh denteh i nusiat ding hi zen hi. Nusiat ding tawh i buai hun zong om mah inteh, ahi hang manawh ding tawh i buai a tamzawk leh i lungnuam ding hi. Na nusiat ding, na inn, na lo, na mawtaw bek kei. Hih khempeuh zong denteh a kinusia ding hi lel hi. A kinusia mang khin ding hi lel hi. Khang khat val hu hong kikawm ding khat zom lo hi hang. Khang khat bekbek, we have only one life, but we can change many lives. Nuntakna hu san khat bekbek Topa'n hong kop hi mawk hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah, tuni tak bang thu gen ding ka hiam ci-in Topa dong, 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 dongin Topa'n tuni takin leitungah lah nasep ding uh a lian penpen, vantung dongah nasep ding uh a lian penpen khat om in, tua pen keima min pahtawi hi, ci mawk hi. Leitungah lah i sep ding a lian penpen, vantungah zong sep tohtoh ding khat om a, tua pen Pasian pahtawina hi mawk ei. Khut beng i dawng ziahziah ding. Halleluiah, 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 halleluiah. Amen khawng na piakte na nak piak liahliah leh tua kigen kammal pen nang tungah nawh tak hong tung deuh ding hi mawk hi ve. Amen na piak kawm khawng a khut khawng na bet lai leh zong a vang leh nang tung lai ding. Amen. Amen piak kawm aw. Amen piak kawm khawng a khut beng khawng a kisap leh zong na din toh leh zong vang leh nang tung ding lai mawk hi ve. Hey, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Olympic bawlung kisuih en ngei teng khut lam. Na khia, World Cup bawlung kisuih en ngei teng khut lam. Amau lamte na gualzawh takte mipite a ding muaimuai a ngah ding uh hi cia zom lo. Tuni-a nang Topa tung lungdam a na omna pan na ding miaimiai pen van thupha lei thupha a sang ziahziah ding hi mawk na hi ve. Halleluiah, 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 halleluiah. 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 Koi, i nekkhak vet loh ding mi bawlung suih nangawn ciang dinpih dianpih ah om hi leh a tawntungah i lungdam nading Topa vai-ah i lungdam ding nading lianzaw mawk hi. Lungdam ding lianzaw mawk hi. Tua ahih man tuni-in ah Pasian min phat ding tawh kisai tuni-in gen nuam ing. Hih khatvei tu dong a i thulu nasia takin ah simkhawm ding ni, khat, nih, thum, nakpi taka sim ding hi ngiat ei. Nakpi taka na sim le maw, tua na nakpi taka na sim sunga hih lama na zak ding, hih lama na zak ding a kul lote hong maimang dingin Pasian vangliatna na sung tum dingin na nuntakna hong limci ding. Halleluiah. Halleluiah. Vangliatna i cih pen maw, a om phihpheh hi-in tua pen nakpi taka zong sap kul ahi ve. Tua hi tak ciangin tu-in ah nakpi taka sim ding, khat, nih, thum. Hih gunpang tuak ah a gah nek dingin singkung nam khempeuh po ding hi. A tehte pulh ngei lo ding a, khawl phot. Na khawl, na khawl. Teh pulh nemnum a gah limci zong om in teh. A hiang Lai Siangtho in hih lai-ah teh pulh lo a gah limci gah dinga a deih hih lai hi. Lungdam mel khol lo a om nimnem a mi gina zong om in teh, a hiang lungdam cih taka lungdam a gina dinga Topa hong deih hi phot ei lai-ah. Khatvei pan kik ding a nak simte tungah hih kammal a buk a bek a tuni kipan hong tung lai ding hi, na nakpi tak sim ding. Khat, kholo, a sim kawma a ding sese teng Topan vangliatna pia lai ding hi. Khat, nih, thum. Hih gunpang tuakah a gah nek dingin singkung nam khempeuh poh ding hi. A tehte pulh ngei lo ding a, a gah tawh zong kilawi ngei lo ding hi. Biakinn panin a luang tui ngah ding uh ahih manin kha simin gah thak gah tawntung ding uh hi hi. A singgahte an ding hi ding a, a tehte zatui in kizang ding hi. Hi. A Mang Lai Siangtho sungah pen naupang nungak tangval khempeuh simsak seh ding a Mang Lai Siangtho pen. Khat, nih, thum. Kholna man nai lo, man nai lo. Late nambat 150 tang 6na i vekin a simkhawm ni ei. Hutsang thei khempeuh in Topa phat ta un. Topa phat ta un. A nuai-ah, let everything that breath praise the Lord. Praise the Lord. Khut bengin na awng ziazia na tu kik ni ei. Halleluiah, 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 halleluiah. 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 Topan tuni takin na kha hong damsak ta hen. Topan na ci hong damsak ta hen. Na lungsim hong damsak ta hen. Na ngaihsutna hong damsak ta hen. Topan na mahmah na gualzawhna hong pia ta hen. Topan na kammal na sungah thun cihtakin hong thun ta hen. Na nuntakna hong khaktan khempeuh Topan na mai-ah tuksak henla gualzawhna kongpi hong kihongsak ta hen. Khut beng ni, khut beng ni, hehpihna tawh. Nasiatakin a khatvei, nasiatakin khatvei khut beng lai ding, awng lai ding, khut kawi mut thei khempeuh mut ding. Halleluiah, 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 halleluiah. Amen, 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 amen. Lungdam hi. 2008 kumin Pasian thupha tawh Jerusalem va pai in ah, leitung gamzaval pan mi 3000 kipha in, nai 24 sung Pasian phat dingin a schedule na om mawk hi. Nai 24. Nitak nai 6 a ka kipat uh a zi ciang zingsang nai 6 dong. Nai 24, tuate a sun thapai tawh. Nai 24 sung whole day praising time hi ngiat in ah. Kha lai. Aw, ahi bang leitung a om hi mawk ve ci-in ah. Tua tungin a manphatna ka tel kei leh tu khawng teh tua hi manphatna tel sansan eng. Ute naute, praise cih pen Hebru ten mal sagih in na khen uh a, yadah, extend hands, shoot an arrow, lift up your hands, na khut lam, na khut zan, thal lawn cih bangin ah lawn khia. Topa ding khawng pen maw, hong kisap khawng teh pai phei naknak lo dingin pai zelzel ding. A mai khawng kisapte zong thadah pawta pawt ding bangah pai lanlan lo dingin, pai thiangthiang dingin nawhtai ding. Bang hang? A Hebru te i praise cih kammal limlim, shoot an arrow cih thaltang bangah leng zek ding cih na maw. Amen. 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 Bia khawng cia zong maw, thadah piak lo ding. Amen ciang pia setset ding. Tua mah nei, khutlap khawng cia zong, khutlap khawng cia zong a khut zaw dan ei ci ci lo ding. Ci ziau ding. Hei, khutlap kisin ding na, khat, nih, thum. Khia suk kik, khat vei lai, khat, nih, thum. Hei, tua bang selsel ding, tua bang selsel ding hi. Hei, tua bang selsel ding hi. Na banina, Sabbath cihna, awng, minthangsak cihna hi a. Nambat thumna, thodah cihna, khutlam, lungdam, hih ka thangah se nai ve. Thanksgiving for things not yet received. I san nai lohte nangawn a lungdam ko cihna hi ci zen ahi ve. Bang hang? Sang Topan sangsak lo ding ahih manin lungdam ko khol hi zen hi ci ahi ve. Lungdam ko khol. Hih biakinnpi bang hih danga i zat theih nading pen tuma kum 10 val lai khawnga i thei ven maw? Hih biakinnpi sungah siate upaten ni khat ni tak hih biakinnpi pen ei a hi ding hi ci-a lungdam a ko khol hi ven. Tuni lai-ah nuamtakin i zang ve leh. Na tawi liuliaute tung lungdam na koh pen ahi mah ding hi. Ahi hang na san nai vet lohte lungdam ko khol pheupheu in Topan hong pia ding cih pen praise a khiatna hi ci zen ahi ve. Lungdam ko khol ding. Na balina, Tehillah cihna, la thaksa, lungdam cihna hi. Barak cih pen khukdin, ahih kei leh zahtakna pia, ahih kei leh lungdam cihna hi ci. Tuate Zamar cihna pahtawi, music tawh pahtawi, tua takteh khauzang teng lawng cihna hi ci na hi ve. Maw, thangah kai ve, to touch the strings. Den khawnga music te bangin a khauzang te uh a lawn ziahziah khawng pen. Hia, a mai ve. A mai ve. Biblical mahmah hi maw kai ve te pen. A nung pen Hallel cihna, to sigh, tangkhiasak, pahtawi, tuate to boast, Topa min tawh kiphasak in, a mi a kiphasak hi lo, Zo Topa i sepna tung amah kiphasak pheupheu cih takteh lungdam lua in angtang lua cihna hi maw. Hih to boast cih pen ei pau bangin ken angtang lua ci-a ngaihsun kai ve. Angtang lua. Tuni-in ute naute aw, Late nambat 156na ah, "Praise the Lord, praise the Lord, Topa phat un, Topa phat un," cihna, a Mang lai-ah zong a kammal kibang sitset. Ei lai zong a kammal kibang sitset. Ahi hang a Hebrew ten tua pen khenpi nin khen lian uh. A masa Topa phat un cih pen a Hebrew lai-in ah Tahallel cihna, praise the Lord cihna, verb form hi a, tua pen we'll praise, let us praise cihna, pai dih un, Topa phat dih ni ci-a, a ut tawh, a ut lo tawh, hong pai nuam tawh, hong pai nuam lo tawh, a veka a pai leh la phamawh lo, a pai kei leh la phamawh lo ci-a zotmang khitna kammal hi ci. A kika kammal pen, a nihna pen Hallelujah cihna, a root meaning a Hallel cihna, to praise cihna. This is a command, imperative hina, ut le ut lo hi lo, phat un ci hi ci ve. Tua hi cianga Pasian min phat pen a ut tengin phat ni ei ci hun om a, ahi hang i vekin phat ni ci hun om a. Late nambat 156na ah, husang thei khempeuh in Topa min phat ve ni e, a masa in ci a, a kikin phat un, phat loh phamawh ding sawl hi mawk hi. Hih khut khawng pen a kilap theih lai khawng i lap pen a hamphathuai dan pen, motorcycle tuahsia a khut kitan vilvel a, hih lai-ah a tan sitset li le nga zato puak ngei kai ve. Hih tan, tan sitset, lap ngei nawn ding om nawn lo. Topa in hong lapsak lai khawng pen lam kei ding hi mawk. Guai, Pasian min phat pen maw, Lai Siangtho sung mekah kizang sak le ei Zomite in zong lo hun ciang zong maw, zawng khawng, vom khawng, zusa khawng, ki khawng in i lo a vaimim khawng, an khawng hong nek ding i dalna in i pu i pate in buktau khat na lamin tua tungah kilong khai uh a, tua pen tum ciauciau a, tua kilong gik a zakte lo a an ne ding ganhingte hong lut loin i pu i pate in zong lo lai-ah buktau tungah praise and worship khawng a na bawlbawl na hi mawk ahi ve. A la kibang lo bek hi in maw? A music zong kibang lo bek ahi ve. Buktau tungah kilong tum keukeu in lo cing buppi bit hi mawk. Na inn sung khawngah lungdamna, Pasian min phatna aw a gin veuveu lai teng, i pawlpi sung khawngah thu kingetna khawng, Topa min phatna khawng a gin veuveu lai teng pen i inn sung, i pawlpi sung, i gam sung a bitbit ding cihna hi mawk hi. Khut beng dih ni, halleluiah. I pu i pate hun lai-in zulim salim teng pitek putekten ne-in tep masa a, tu-in teh a mai-a lungdamna praise and worship ah a masa lamte pen khangnoten hong tep masa uh hi. Khangnoten kikhawh ziahziah mawk uh hi. Ei nupi papi pawl pen hong nawk kha lecin nunglam a kihep pianpian a om hi. Khanglui lai-in a pitek putekten zulim tep masa hi, tu-in khalim lam pen a khangnoten tep masa ta hi. A kilamdang hi. A kilamdang hi ta hi. A diakin tuni a hong pai khangnote aw, kong deihsak mahmah khat hong gen ning in, khelh ngei loh ding khat. Tuma kum 42 lai-in ah Jesu hong pia leh Topa'n ka sang a, tuma kum 37 a kipanin Topa'n ama nasem dingin hong samin, tuni dong kum 37 sung Topa'n hih ama kammal tawi-in ah ama na hong semsak hi na. Pawlpi kemsia full time a ka sep tun kum 33 pha-in, kum 33 sung pawlpi kemsia kitat kilkel loin ah ka sep tu dong ahi hi. Ka pianthak kum 42, Topa nasemte Topa'n hong sap kum 37, full time a pastor ka sep kum 33 sunga khelh ngei kilkel loh ding ka muh pen Pasian min phatna hi hi. Khut beng dih ni, halleluiah. Thunget khawng talent hi lo hi. Prayer is not a talent. Pasian min phat praising khawng zong talent hi lo hi. Lai Siangtho sim khawng zong talent hi lo hi. It is our duty. Thunget khawng zong, prayer is our duty. Prayer is not our talent. Reading God's word is not our talent. Praising is not our talent. It is our responsibility. It is our duty. It is a command. It is imperative. Sim un, phat un, thu ngen un. Ut le ut lo hi kei, hong kisawl hi. Khangno hizah lamman tawn dinga tu tunga hih lai munah na sunga Pasian kammal dim phitphet sa-in pua ding hi ta cin a, tua Pasian kammal na sunga dim phitphet pen na ciah ciang a kisapna munmunah tua Topa kammal pen a zang ziahziah ding na hi mawk hi. A zang ziahziah ding. Tua hi mah ute naute, Pasian min phat pen talent hi lo hi. Topa min phat pen ka talent hi kei. Don't say it is not talent. You have to be faithful till your death. I sih dong. Mangmuhna lian 2 neu 10-na, be faithful until death. Na sih dong un na citak un ci. Bang a citak ding? Topa sungah a citak ding hi ve. Kaptel a dawi siampi kum 42 sem Pu Neng Za Nang, tunung kum May kha ni 1 ni-in hong si hi. Kaptel siate upate hong hopih hi. Sia, na tapa Pu Neng Za Nang si ei, kha lamah na tapa nang hunpi zang ding hi ci a vui ni. A sih ding hong vaikhak hi ei, hong ci hi. Kum 93 pha hi. Lai om vet lo ahih ciangin video tawh khumin khakin amau a vui ni a tua na hong uh hi. Vok khat go hing tua lai-ah. Ci le sa hi cia kizopna om vet lo. Khaw khat zong hi lo, beh khat zong hi lo. Nidang a khat zong kithei ngei lo. 2001 a kaptel a papi kem va bawlin, tua takah dawisiampi a sem laitaka a zi zolzawh thu tawh kem hong kah in, kem hong kah masak nin zuha nisa, zuha bungtawisa in kem hong kah in, Jesu Honpa le Topa hong sangin, June kha ni 9 ni-a tui ka phum a, tua zawh ka ciah khit kal khat teh kaptel ah lawki inn sagih om lai ahih manin, lawki tena, Pa Nang aw, lawki ah nong ciah kik leh sikkang dolcial kong guan ding uh hi, a cih teh, lungdamna gospel, Jesu it nading hong genpih siapa, Sia Pau Khai in kik ding cih hong gen kha lo hi, ci lian hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu itna pan nungtolh nemnum, kik nemnum, thadah nemnum ding cih hong gen lo ahih teh ka kik kei ding hi. Tua hi leh a lawki hong suak se dah inla, a hiang ko dam lo ka hi uh teh hong thoih in, hong bawl in, a lawki hong suak ken phamawh kei ci. Tua zong ka sem kei ding hi. Lungdamna thu hong genpih pa, Jesu itna kammal hong guan ka siapa, Sia Pau Khai in kik ding thu hong genpih lo hi, ci-in a sih tawp dong, tunung kum, kum 93 a si, a sih tawp dong khatvei zong na kik lo hi. Guai, Topa sungah lungdamna i cih tua hi ve aw. Topa sungah lungdamna i cih tua hi ve aw. Tuni-in ah thu nih, lametbeite phatna, beggar praising, helpless praising cih, Sawltak lian 3 a neu 1 pan 10. Tua thu gen masa nuam ing. Sawltak lian 3 a neu 1 pan 10 pen khutdawh ngen pa i biakinn sungah Pasian min a phatna thu hi. Khutdawh ngen pa dinmun pen a pian a kipan khutdawh ngen ahih manin, a pian a kipanin ah a khe a zaw ahih manin ah mi tunga kinga nuntakna, mi tuah kawikawi nuntakna, a duh a deih a ngah kha lo nuntakna, a kipia teng a sang nuntakna hi-in, nisima ama nasep pen bang, praising nasep hi lo-in ah, nisima ama nasep pen baw, requesting nasep. A thum nasep, a tau nasep pen, a pahtawi nasep, a phat nasep a Topan laih dingin kithawi ta hi. A thum nuntakna, a tau nuntakna pen Topan a laih nading hong kipan ta a, a phat nuntakna, a pahtawi nuntakna, a semkhia nuntakna ding Topan a laih nop hong hi ta hi. Khatna a omna mun pen biakinn kong lutna gei-ah om kha ahih manin, tua a omna mun mahmah zong khutdawh ngen veve man hi ci-in ka ciamteh hi. Hih pa pen biakinn kong lutna gei-ah hoihpi, hoih kongpi gei-ah om lo hi henla, hia taka a khuataw lamka bom khawng va om hileh, hih tengah a min kigelh ngei lo ding hi, a thu a la kigelh ngei lo ding hi. A omna mun mahmah biakinn lutna ah om ahih teh, kong it sanggamte, tuni a na omna mun pen Topa biakinn, Topa tawh a kinai himhim leh na dinmun a kilaih ding cihna hi ta hi. Topa tawh kinai. Peter le Johan biakinn ah thungen ngei, a pai ngei bangun pai in ci ahih teh, Peter le Johan pen biakinn ah thungen a a paipai ahi uh hi. A pai ngei bangun paipai. Tua Peter le Johan pen Pentecost nopna sang phiupheu khin a, a sung vua hangsanna Kha Siangtho Pentecost nopna a tang khin, lungdamna thu tangko a mi 3000 kikhel khin a, vangliatna Pentecost tungtawn a Kha Siangtho vangliatna a tan khit phiupheu laitak lian vua, tua pa tawh a kimuh khak uh pen amau la hampha sang, hih pa la hampha sang bang hang? Topa sungah a lungdam phiupheute tawh na kituah khak, na kikholh khak pen na hamphatna ahi hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pasian thu sung khawngah nuam a sa ngaungau, Pasian phatna khawngah nuam a sa ngaungau, thunget khawng nuam a sa ngaungau, piakkhiat khawng nuam a sa ngaungau, lungdam koh khawng nuam a sa ngaungau, Topa sungah a dim phiupheute khawng tawh na kizop khak, na kithuah khak, na kiho khak, na kikalsuan khak pen na nuntakna a kilamdang khat teitei om ding cihna hi pah hi. Guai, nungzuite lakah ka khasiat ngeungau pen bang hiam cih leh, Judah sia ka zoh mahmah ka ngaihsut teh ka khasiat suak lua. Ka lungnuappih kei lua. Jesu in thungen ngaungau ah a teel hi sam buanga, Jesu nasep khempeuh dongkhak, dongkhak, pahtawi ngei, thupi sa ngei vet lo. Jesu nasep khempeuh a thupi sa thei mahmah lo, thupi sa thei mahmah lo, ahi bangbang pen a langlamah gen den kei. Tua Judah sia ka zoh pen Jesu in zong thakhat thu in thukpah het lo napi in Pentecost nopna Judah sia ka zoh in setkan khat zong ciam kha lo zen hi. Setkan khat zong Pentecost nopna ciam kha lo. Judah sia ka zoh lo teng mi 11 Olive mualah Jesu tawh om phiupheu a, tua sungin Jesu a zuakna sum tawh Judah sia ka zoh in lo na lei in, a lo ah Pentecost sungin a lo ah amah na si hi, Lai Siangtho in ci hi. Pentecost nopna hi cia zong ciam kha lo. Pentecost khit takteh nungzuite na mi 12 mah phak kul dih teh cihna khat hong teel uh in Matthai teel peuh hi. Tua hanga Jesu nungzuizuite le Jesu thu mang thei lo, Jesu tungah lungdam koh ding mel mu zo lo pa pen tuni dongin Judah sia ka zoh phawkna pawlpi cih zong leitungah ka vakvak hang mu nai lo hi. Judson phawkna pawlpi om ei, Philip phawkna pawlpi om ei, John phawkna pawlpi om ei, Peter phawkna pawlpi om ei, ka laisai, Andrew phawkna pawlpi om ei, nungzui khempeuhte phawkna pawlpi om ei, Khup Topa phawkna pawlpi om ei, Sia Vel Nang phawkna pawlpi om ei, Sia Hau Lian Kham phawkna pawlpi om ei, Uno phawkna pawlpi om ei. Ahi hang Judah sia ka zoh Memorial Church cih peuhmah om lo. Topa nasepna limlim thupi a sa thei lo pa, a min nangawn kuaman lo dinga Topa na deih lo ai ta ve leh. BWA khawmpi Germany ah, tua Switzerland ah ka sim lai vua, Germany ah Berlin khuapi va hawh in, ya, Sia Mungpi nong vahpih kei inah, Berlin khuapi leinuai ah ka vak vua leh Judah mite kibawlsiatna video man bekbek a dimam hi. A man tul a tul a video tawh om zihziah hi. A bawlsiapa mun khat bek a kikoih lo. Ka lungsim khat nuam pha lo in, a bangci ahi a bawlsiat teng la kikoihkoih a, a bawlsiapa la kikoih lo te cia. Ka dot leh mite muh mitkha limlim zong a luai ding a kiphal lo. A min nangawn zong tua dan min phuah ding a kiphal lo hi ci liang bang hang. A kimangngilh kiuhkeuh dinga Topa phawk lote a kibawl dei mawk hi. Judah sia ka zoh phawkna pawlpi leitung om kei. Min zong ka, mi zong tu le khangnote lakah Judah sia ka zoh khai khawng na mu hia? Judah sia ka zoh, Judah sia ka zoh lun khawng na mu khau hia maw? Om dek lo ding. Judah sia ka zoh khawng tawh samkhawm kha leng a khanang mangngilh lo ding ahi ve. Heh cih taka heh ding ahi hang. Peter khai nuam kei mawk ahi ve. John Muang. Suanno bang hi leh David Suanno ci leng nui seisai ding bang ahi ve. Paul Khai Sang ci leng nui pai mawk ahi ve. Mah A mi thupite a mai tawm lo leng lo hiang. Judas Iskariot khai ci leng lawmpa he ci tak a he dan hong pi nawn lo ding mawk. Judas Iskariot suan no khawng ci leng he ci tak a he ding hi ta. Kei bang ka lung a dam mahmah hangin ah Judas Iskariot khai khawng nong cih vua leh i khan a kimuh ding baih nawn kenteh. Ka maipha na ngah nawn kei ding uh hi. Mipi cih tak ah i zite khawng in tua khawng lo khia leh i khan a a kikhen vilvel ding hi ta. A kisi ngam ding hi ta hi. Bang hiam cih leh a min limlim i muh thadah suak hi. Ahi hang A B C D vive mah kiguah lel hi. A B C D, A pan Z dong min teng mah kiguah lel napi in a bang ci a tua Judas Iskariot sese khawng hua ci tak a huai hiam cih leh aman Jesu sungah lungdamna nopsakna nei lo hi ven. Nopsakna nei lo hi ven. Bangzah bangzan pilna siamna i nei a, hatna thupina nei zongin Jesu sungah na nop na sak leh mailamteh na min a kilawhna munah mi lungdam mahmah ding uh hi. Tuzawh kum 50 kum 100 khawng teh khalai tua pa maw, tua nu maw, nu aw, tua nu nak thupi luai ven, ta zen a khan lai-in ta zen aw, a nungak lai khawnga tua khalai 2025 kha dei ta maw, tua ZBC maw, Tulsa biakinnpi sunga Pasian min na phat vangvang nu tua nu maw, aw tua hi ven, a tate governor khawng a suak mah ke maw. A tate ka nai sai millionaire khawng billionaire khawng suak mah ke maw. Hih company kua hi a ca, Nu Cing a hi ci, nu aw Nu Cing kum kha a bang ci a, nang thei lo maw, tua youth conference lai-a a lamlam nu e. Hei! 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 Khut beng ziahziah, halleluiah! Tua khawng teh Topa na itna hangin mailamte na min lo nuam bek lo. Na thu na la kan nuam a, na nasep khawng a bang teng i mawk mahmah hi a, hih zah liang lawmlawm hihte innkuan in Pasian hoihna mu den cia na thu na la kan nuam pen tua bekbek tawh min research na bawl dinga a tawpna PhD la nuam nangawn khuai kha lip na bang liang dui mawk hi. Nang thu nang la kan nuam a, tua tawh PhD nong a la pen dente a dim a hang om ding. Bang hang? Topa it hi ve cin. Ei Zomite tangthu, mihing khat i tangthu tawh PhD a la khat om khin a ve. Sia Mung Tawng tangthu tawh Zomite khat in PhD dissertation bawl khin ta hi. Dente nang na deihzah in lawhcing na kisak khol lo hang, na deihzah in vanglian le thupha sang na kisak lo hang, Topa na itna khaici limci lua, Topa sung na lungdamna limci lua i manna, nang thu nang la pen mi a kan nuam ding pen dimci tak a hong dim ding bang hang? Bawngkuang sungah bawng a nam mana mipilte a pai lo a, Jesu om mana mipilte a pai, kham le ngun puak hi laite. Jesu omna bawngkuang maw, pilna in zuan in maw, kham le ngun zuan ahih takteh na sungah Jesu omsak phiupheu in, pilna in hong zuan ding, kham le ngun hong zuan ding. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Peter le Johan-te Pentecost nopna tang khin a, san veuveu, am veuveu, khu veuveu a, Topa sungah lungdam cih takah lungdam khin phet pen lamgei ah khat in khutdawh na ngen hi dia. Peter zong lungsim siangtho ka sak. A neih loh peuhmah damdam vaihawm ning ci het loin, a neih loh bel piak sawm loin, a neih pen khat vitsa piak sawm mawk ahi ve. A ngenpa nget pen Jesu min tawh damna ngen loin, a ngenpa nget bang? An sum ngen ahi ve. Peter in, ko tua nong nget kham le ngunte bangmah ka nei kei uh hi. Ka neih Jesu min tawh tho inla dam in ci mawk hi. A neih loh pia lo, a neih pia ahih manin thakhat thu in tua khutdawh ngenpa a khut a lenin hong dingto a, hong damin, hong diangin lam hong pai hi. Khut beng ni. Khut beng ni. Pentecost nopna, Jesu Kha Siangtho sathau nilhna, Kha Siangtho vangliatna, lungdam angtang taka a tang veuveute a paina ah a hopih masasa hampha ta hi. A paipaina ah a hopih masasa, huhna ngen masasa hampha ta hi. Peter zong maw, tua ni khawnga hangsan takin tho inla dam in a cih vauvau hang maw, Amah zong maw, Jesu tawh kithuah lai khawng vua zong maw, meidawi a pam pana bukhin khiana a galet zeuhzeuh pa hi. Jesu tawh kithuah lai-a lau a pam pana a galet zeuhzeuh pa pen, tua a kithuahpih pa a sungah Kha Siangtho a hong om phiupheu teh hang vangliatna tawh kidim ahih manin tho inla ding in. A cih takteh piang mawk bang hang, ama cih banga piang hi lo. Kum tampi a kithuahpih pa a sungah Jesu Kha Siangtho a hong teng ahih ciangin a sungah Jesu in pheksa thosak ahi ta ve leh. Nang na sungah tuni na Kha Siangtho om a, Jesu Honpa le Gumpa na san takteh, tua na awte pen nang aw hi nawn kei ve. Na sungah Jesu vangliatna aw a ging pheupheu ahi ta ve leh. Hei! Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Tuma kum 20 lai-in ah Kawlpi ah nungak khat cina in zato na lum. Khuaphawk nawn pha lo in ah a kamah pat tawh tui kitak ciauciau ta hi. Ka va veh vua leh a pa bel in, "Na hi ci kei, u ngei sia," hong ci-in a pan bel a si dinga a ngak hi ta. A nu kithuak thei lo. A nu kithuak thei lo. Nungak khat lasiam lai khat hi mawk in, kum 18 gual khat hi mawk in, a nu kithuak thei lo. A nun, "Ken ka tanu khah nuam mahmah keng, khah zo mahmah kei ning. Ka tanu ken khah zo lo ding. Siate aw, siate aw, thu ngetsak un. Ken ka tanu a si dingin phal zo mahmah keng, phal zo mahmah keng, thu ngetsak un," hong cih mawk teh. Ka et a, ka thunget dan ding khat ka kisehsa khat om in ah, bang ci leh ka et takteh, kei zong ngam nawn khol lo, ka kigin khat om ahi ve, ka thunget dan ding maw. Ka thunget dan ding ka kigin khat om e. A mel et takteh kigin khat om e. A yang a nun, Kanaan nupinu upna bangah khah lo dingin kithei mahmah kei. Khitui luang ziahziah. Hih lai-a ta lah pau thei nawn lo a, ka tanu kithei lo ding. Pasian min phat a, Topa dinga Pasian maipha zonga la sa seuseu ka tanu pen hi thei nai kei lua, hi thei nai kei. Topa ken phal nai lo, Topa ken phal nai lo kai maw. Topa aw, phal thei mahmah keng ei, phal thei mahmah keng ei ci-in zato innpi sung kap vangvangin, tua takteh ka lungsim hong kikhel lianin, aw, a nu upna lah lian ei, ka upna hong kibehlapin ka thunget ding khel lianin, Topa min tawh a dam nadingin nasia takin nget ding Topa in ka lungsim ah hangsan dang guan lian hi. Tua panin thungen ni ei ci-in ah, thungen in nasia takin khitui luangin a dam nadingin thunget vua leh, thunget kal a sim a, a mit hak lo a, a kam a pat a tui kitak pen thunget khit teh, hong hak, hong hak, hong hak in, "Nu, ka dangtak," hong ci-in, tua pen ni li ni nga bang khit teh tua a kan a pau masakna. A nu hong nuam lua, hong diang kei zato innpi sungah, "Nu ei, ka ta, nang hong pau, ken na aw ka zak loh maw, ni thum ni li pha. Nuam lua sing, nuam lua sing," ci-in tui pia. Siate, khatvei ngen lai, khatvei ngen lai ci. Sawn cih takah, sawl cih takah hong sawl ahih ciangah ei zong kipan kik leuleu kul hi ta maw. Kipan kik leuleu. Thu deih takah nget kik leh, hong hak, hong hak khia in, "Ka omna koi teng ahi a nu?" ci-in, "Zato ahi ve leh." "Dam ing ei," hong ci mawk hi. Hei! Halleluiah! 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 Topa adingin na hih theih zah hih lecin Topan kul hi a ke a cih teh, nang ahi lo, na sung panin a vangliatna Topan na sem thei hi. Nak dam lua kisa tu bang teh Malaysia khawng bangah om kei hi sa mai. Nak dam lua. Peter le Johan ten nong nget lah sum hi in, neih le lam hi in. Ko tua lah, ko Pentecost nopna tang khin hi ung in, tua lampang zong man ta dihdih kei ung in ah, nong nget lian bel nei kei ung. Ahi hang Ka neih uh hong pia nung. Hi zen ahi ve. Ka neih hong pia nung. Jesu min tawh tho in la dam in, cihte. A nget pia leh khantohna a ngen ding tavuan a nei ahi ve. A nget loh amau neih, Pasian mite neih a piakte a khantohna a ngen ding pa pen a khantohna a ngen ngei nawn lo a, thupha sangin a dinmun kilaih hi. Halleluiah. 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 Khat veivei khawng na nget ngaungau khawng khat peuhpeuh hong kipiak lohte lungkham ken, hong kipia pen nang a ding a hoih zaw pen zong hi thei hi. Nang a ding a hoih zaw pen zong hi thei. Khutdawh ngenpa dinmun pen hong dam in, ding, lam pai ci, tuate diang. Tatakte dam ing ei, ka pa kiang va pai ning ei cihna, lumuhzi vai tawh tai kik loin, tua damsakte kua hiam, no ka lam pai ding, biakinn ah kei zong pai ning ei. A inn ciah lo hi. A dam khit takte a inn ciah lo hi. Koi lai ciah? Biakinn pai. Hei, hei, hei. A dam khit teh ka pa kiang, ka nu kiang, ka u ka naute kiangah ci lo. Biakinn ah hih a damsak teng tawh paikhawm a, biakinn sungah amau tengin lam pai kawmin Pasian min phatin a diang ta uh hi. Halleluiah! Khut beng i dawng ziazia, halleluiah! Halleluiah, halleluiah! Khantohna lamet bei ding pa, khantohna khutdawh ngen ding pa pen biakinn sungah Topa min phatin diang zialzial a, nidang khawnga na dinmun khawng tawh Topa in hong kilamdangsak ding na ut leh, koi lam manawh na hiam cih khawng thupi hi. Koi ciam na hiam cih khawng thupi hi. Tua pa biakinn sung a tum a, a mun khat ah a tui hi thiat ci lo hi. Pasian min phatin a diang hi. Biakinn sungah na tut hithiat leh na nat lam hong kithei ding a, a yang na dam lam na thei kei ding hi. Na nat lam bel thei bilbel ding na hi ve. A yang na dam lam na kithei dingin ah, Topa maipha zong na dian kul ahi. Topa min i phat kul ahi. Topa hoihna i muh kul ahi. Pai man ute naute, Pasian min phatna. A nihna ah midnight praising, zan kim laitak phatna. Sawltak lian 16 a neu 25 pan 30na ah Paul le Silas ten lungdamna thu tangko ko, kuamah kikhel thei lo. Tua laitakin hong kiman uh, thong ah hong koih uh, a khe uh, khekol kibulh uh, a thu lian limtak kicing, a thongkiatna thonginnpi uh Paul le Silas te suksiat zawh ding hi lo, khoih zawh ding zong hi lo. Topa in en, hih tegel in la hih a thongkiatna inn bu khoih zo lo ding te ci dih ven. A khoih zo ding khat Topa in vaihawm, zinlingsak. Zinling liahliah. Paul te omna zong kiling liahliah. A dang teng omna zong kiling liahliah. Tua zinling man bang thu piang, a thupi penpen, zan kim laitakin Paul le Silas ten thu ngenin, lasa in, Topa min phat uh hi. Zan kim laitak a Topa min phatte tungah na lamdang Topa in piangsak hi. Tuni tak khawnga hong paite lakah na zan kim laitak khawng om kha ding hi. Tu laitak, na lungkham laitak, na dam loh laitak, na cihmawh laitak, na haksat laitak, na lamet bei laitak, na tuahsiat laitak, na lungneu laitak, na thanem laitak, na cihmawh laitak, na lungzin laitak hi ding hi. Na zan kim laitakin thum kipan ken, tau kipan ken, Topa min phat kipanin zan kima nasempa nang tung sem ding hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Zan kim laitaka Paul le Silas te tungah na lamdang a piangsak a, zinlingsak liahliah, zin a ling mah amau ling masa thu Topa maipha zong phot. Innkuan sungah Pasian vangliatna pi khawng hong kiat liahliah ding deih leh ei mahmah Topa mai-ah kilin phot kul hi. Ei mahmah kilin liahliah phot kei leh na lamdang hong kiling liahliah thei lo ding hi. Paul le Silas ten Pasian min phatin a kim a pamten ngai dimdem ci zen ahihte amau duatsa hi zen hi. Zani a duatsate hong thang a huai cahcah peuhmah hi. Na sia thei. Pawlkhatte bang pen a duatsa hi kei ve aw. A lamin lam ve. Ei la kidemte pen sen sangsa in praise and worship tawh kithuah lianlian. Praise and worship tawh kithuah lianlian. Mahmah lo. Phawte bang kimaingat ngeungau kei uh ahi ve. Thungen khawm ding bang nget ngut kei uh in maw. Na sia sa lua ing. Mipi khawng bel hong mai, a maizum loh ziau kilang hi lai. Ei khawngte amau a muang mu kha vet lo, amau mu pe Topa bek hin, ei khawngte a muang mu kha vet lo dan ahi ve. Pasian min khawng na phatte maw, na mai-ah kua teng om hiam cih khawng muh sawm ken, hong mupa maipha muh sawm in. Khut beng, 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 khut beng. Na mai-ah hi taka tu zeizai tengin nang lungkhamna hi cia zong hong vaihawmsak zo ding khat zong om loin, vaihawm cih thada a lungkham behbeh nading vaihawm zo ding lai. Ahi hang tuni-a tunglamah na et Topa pen na vai khempeuh a hoih pen hong vaihawmsak ding pa hi. Tua pa en in. Halleluiah. Tua pa en in. Pawlkhat ten, sia, hih i thunget ziahziah khawng te ka gei-ate khawng bilam lo peuhmah in ka thunget ding mahmah ka thei kei a ci pawlkhat om ahi ve. Na pa si na kapna ka cih leh kap mah ci. Na gei-ate nawngkaisakna ka cih leh nawngkaisak kei ci. Bang hang ka cih leh ka pa it lua ka hih ciangah kei na kah lua kuamah kah ken za lo ci. Aw, tua na pa na itna ngai ve. Jesu zong it mahmah in thungen lecin midang a tek za ding hi lo hi. Zani-a ka nusia ka tangkah bel nuam kei sam ei. Bang hangin maw, ka kim ka pam a ten nawngkaisak a ci khat om nai lo hi. Pate si ni, nute si ni khawng a kapin a kim a pam a ten nak kah lo in nawngkaisak in khawl phot cih khawng om tuan lo hi. I taktakte tungah vaihawmte a dang a kimu man hi lo hi. Guai, tun ya siapa, Sia Thang, Evan Dam Khua Thang bang tun numei 100 omsak dingin a vek unah dal dingin gentehna hih nungah numei 100 omsak ding. Tua numei 100 lakah a lawmnu zong omsak dingin a vek un pausak ciat leng tua ka lawmnu hi ei cih man thei lian ding. Bang hang, aman a awlot ngah lua, kiho mun lua. I GS pa bang a lawmnu tawh kiho leh aman honey ci lian ahi ve. Ka khuaizu aw ci lian ahi ve. Ka khuaizu aw ci-in ai ang. Ka et takte i gam sungah ka kunei aw ci kuamah om nai sam kei. Ka khuaizu aw ci. Bang hang? Phone khawng keu takte honey ci-in a min sam lo, bang hang amah aw kilot ngah. Kei zong tun ka lawmnu bang khual ka zin takte phone kisam in, "Hei, kei Sia Pau Khai hi ngei," ci ngei lo kai ve ken. Zite khawng tawh kiho in, "Kei Sia Pau Khai hi ngei," cih guapguap khawng pen a khi a uai ve. Lem lo ve. Bang kici ai ta? Bang ci, i nate damna. I aw bang kia suksuk ta leh a volume bang kia kia ai ang, a mal kitel deuhdeuh. Bang hang hiam cih leh i kiho zawh kum 29 bang phakin i ven. Zite khawng tawh kiho va awlot ngah mel lo nemnum khawng om le pen beh zato puak ding hi tai. Zite aw kilot ngah, bang hang kiho mun. Pasal in a zi aw lot ngah, zi in a pasal aw lot ngah, bang kiho mun lua. Topa tawh kiho mun dih o, na aw lot ngah ding hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa aw, kammal simsim dih o, ama aw zong nang na lot ngah leuleu ding hi. A kammal simsim lecin a aw na lot ngah ding a, a maipha zongin na phatphat lecin nang aw aman lot ngah ding hi. Na aw lot ngah ding ahih cianga min thu ngenngen ta le a ngah khol lo ang nang Topa ci lecin sia hang ci dan le Topa i zi ci ei a cih dan inah. Siang zong a zi cia i cianga ci dan ding thei lo, Topa i zi cia e ci dan inah. Ci ngaih nam lo hi ta hi. Guai, zan nai khat nai nih khawngah i lungkham mahmah hun khawng om a, zan nai khat nai nih khawngah tho khiankhian a, lumna tung khawng kuama thei lua khuk din siusiau khawngah i thunget kammal khawng bel Topan a mal a malin hong pia sensen zen ve aw, lamdang ka sak. Za mahmah mawk ve aw. Za mahmah mawk ve. Topa kammal na simsim in, Topa aw na tel ding a, Topa min na phatphat in, nang aw a man tel ding hi. Khut beng dih ni, halleluiah. Tua ahih manin ah i vekin ah worship teng kahto un la, i vekin ding ni in, tun takin ah Pasian min phatna nasia takin nei ding hi hang, vekin ah dingto dih ni.